Tutvustame teile elektroonilise sigareti Skysmoke EcoStar stardikomplekti. EcoStar kuulub kollektsiooni soodsaimate toodete hulka. EcoStar e-sigareti stardikomplekt sisaldab kasutusjuhendit ning klearomiseerijat ehk paagikaurustit. LCD-ekraaniga liitiumioonakud komplektis on üks tugevama võimsusega aku, mis on omakorda ka suitsukorpus. USB-laadijad, mille abil saate laadida akut arvuti USB-väljundi kaudu. Tavavooluvõrgu seinaadapterit. Ning kahte lisahuulikut ja nõelaga täitepudelit. Tähelepanu! Stardikomplektis olevad paakaurusti ja täitepudel on tühjad. Selleks, et saaksid kasutada e-sigareti EcoStar, on vaja akut, klearomiseerijat, huulikut ning nõelpudelit. Esmalt eemalda klearomiseerija tihend. Täida klearomiseerija e-vedelikuga kasutades nõelpudelit. Ja aseta tihend tagasi algsele positsioonile. Klearomiseerija lõplikuks sulgemiseks lisa huulik. Siis keera akut kella liikumisosuti suunas klearomiseerija ehk paakaurusti külge. Nüüd on sinu e-sigaret kasutamiseks valmis. Pea meeles, EcoStar e-sigaret töötab vaid siis, kui vajutad nuppu. Hoia nuppu all mahvi ajal ning pärast mahvi vabasta nupp. Tulemus on parim, kui tõmbate rahulike ja pikemaid mahve. Õige tarbimise puhul väljub e-sigaretis suures koguses auru, mis meenutab tavasigaretilise loomuliku suitsu. Loe juhendist ka lisainfot akulukustuse, LCD-ekraani ja paakatomiseerija täiteaugu kohta. Pidage meeles, e-sigareti paakatomiseerija on kulumaterjal. Kvaliteetne e-vedelik tagab atomiseerija pikema elu ja ningi oma negatiivsed mõju teie tervisele. Teie poolt tekkinud küsimustele saate vastuse Skysmoke kaubamärgi ametlik edasimüüjate juurest.